Rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa video-na, angni bimingko Bikram Chesang minga aro na·simang niangenga Ma·sina Ra·bo channel-ko. Da·alni tarik March 12, 2021, Skuba sal, sakantinan salna man·chini skanggipa kobor ba ia koborde kali mijal batanggipa rally-o jerangan experience ong·achim ba jerang batanggipan somoio ia GHADC re·baenggipa election-o non-tribal-rangna ticket on·aniko champengsona gita ba uko ong·atjana gita jeko dakengachim aro je party ticket on·achim ua party ticket-ko withdraw ka·na gita dakengachim uni gimin ong·a. Aro ia chinga mai dakgipa issue-rangko face ka·achim ba mai dakgipa obostao ga·akachim uako na·simangna da·o sulsul agangen. Skanggipade uno je manderangko chinga dongna ka·dongsoe nikachim, ua manderangan dongja. Beben ia ma·gipa pagiparang, jerangan West Garo Hills-nichim, aro uno songko dilenggiparang, nokmarang, soldarrang, aro NGO-rang. Bang·begipa NGO aditan West Garo Hills-o bang·a. Indiba mijalni je Joint Action Committee-ni rally-o bak ra·ani gimin ong·a, ba uko jegalani gimin ong·achim, uno dongja. Ua NGO-rangara bachi gimajok? Jerangan jatna re·mikkanggen ine, kam ka·gen ine re·bagiparangara uamangko uno niksoja. Aro iano bilongen komigipa NGO-rangko ian GSU-rangkosan nikna gita man·a ine agana gita man·gen. Ua NGO-rangara bachijok? Da·o ia GHADC je re·baenggipa election-ara Garo Hills gimikna ong·jama? Ia GHADC-ara kali East Garo Hills-nisama? Aro uno je rally ka·engachim bang·batgipa manderangan East Garo Hills-ni manderangsa ong·a. Aro iako na·simangna uiatanide na·simang namen gisik gnange iako chanchipabo aro iako knae ra·pabo. Ia GHADC-ara East Garo Hills-nisama, ma East Garo Hills-ni manderangsa uko dakna nangachima, ma dingtang dingtang Garo Hills-ni manderangko join ka·na nangachima? Iano NGO-rangan ua lekka watatja, ma NGO-rangnan lekka sokangja, ma songni manderangna lekka sokangja, ma lekka sokangachim, ma lekka sokeba re·baja, ukode chinga ma·sija. Ma chinga East Garo Hills-ni ong·emingna re·anga. Aro minggipin kattade ia gari, dokan, iarangba rally ka·mitingon re·pakpakaia. Indakgipa rally ka·akode da·osan mijalchinga nikchenga. Williamnagaro ia rally-rangko ka·ata ong·ode, dokanrangkoba chipgen, garirangkoba re·na ong·ja, completely ban. Indiba mijalo je obostako nikachim, bilongen nikemna duk ong·aniko man·a, maina iano A·chikrangni support-kon nikna gita man·ja. Ia Garo Hills District Autonomous Council-ara East Garo Hills-nisama? Iako anga question dal·bee ba rakbeen sing·na gita ska West Garo Hills-ni manderangna. Aro mitamde Banggalrang chadengemna ka·dingsmiterang nisarawaia. Aro ho ineming kal·akesa re·angskaia mande ma·sigiparangko. Kal·akani pal uamang join ka·esa batesa rake jegalna nangachim. Jeba ong·china, ia na·simang name raken chanchina gita nanga iani gimin Garo Hills da·o iako re·baenggipa election-o da·o je non-tribal-rang ra·engachim, uko champengna man·ja ong·ode re·baenggipa haida. Iano mija batanggipa sal somoirango je Panchayat Raj-ni gimin an·chingni CM Conrad Sangma aganachim. Iako dakna gita man·jawama, non-tribal-rang bang·a ong·ode Panchayat Raj-ko aro iano nokma system-an dongjawaha. Nokma system-rang gimanggenok aro ia saoni gimani A·chik jat gimikni ba Garo Hills gimikni gimani ong·a. Uni gimin Garo Hills-ni manderang on·titi chanchipabo ia East Garo Hills-ni mangmangsan ong·ja. Indiba Garo Hills gimiknisa ong·a. Jeba ong·china ia kattako knaemingna mitamde angni katta agananirangko namnikjanaba donga. Mamung ong·ja namnikjachina, indiba on·titi chanchipabo jeko agana nangjakoba da·al agana nangnao ga·akaha. Indaken ia da·o rally-ni skang je campaign-rangko ka·achim ba gitrangko ringangachim. Ian Balkairi jen coordinator ong·achim, ua aganangaha aro gitko ringdilangaha. Aro uni ja·man ua speech-rangkoba on·aha, na·simangna joljol live mesokachim. Uni ja·mande an·chingni East Garo Hills-ni president-ba an·tangni kattarangko aganangaha, maina iano raken jegalaniko dakna gita nanga. Aro iano ma·a-parangsa dakna gita nangachim, indiba iano ma·a-pani pal student-rangsa re·angemna bak ra·a. Iara ma·a-parangni ba GHADC ong·jama, iara student mangmangnisama? Uni ja·mande Tengrak R Marak, jean NES-ni, ba ian Joint Action Committee-ni secretary ong·engachim, ua an·tangni gisiko je dongachim uko na·simangna aganangaha. Ian ma·a-parang uno re·baemna bakrang ra·ja. Beben ra·a indiba bilongen komia. Aro NGO-rangko nikanioba bilongen komi nikna gita man·a. Iano gipin gipin NGO-rang aditan bang·a West Garo Hills-o, indiba uarangan sokangan sokbajaha. Aro ua student-rang bang·bata. Iano ma·a-parang, nokma soldarrang aro songko dilenggiparangsa ong·nade nangbatachim. Aro iakon aganaha, aro iarangkon aganemna na·simangna iako anga parakatskaenga. Uni ja·mano joljol rally-ko ka·aha. Rally-ko ka·ani ja·mano ia DC office mikkango re·angemna ia rally-ara William Point-oni start ong·emna, uchi petrol pump-oni, uchi Babuparaona, unigen da·wilemna DC Park-oni, uchi DC office-ona, uni ja·mande bajar gimik re·joljolmina, uno William Point-on matchotatskaha. Party-ko donganiko rakiengjokjala, je political party-rangan non-tribal-rangna party ticket on·engachim, uako ra·pilna nanga, aro je manderangan an·tangtangko party ticket ine, ia GHADC-o non-tribal-rang an·tangko akangenga, da·o District Council-o, Garo Autonomous District Council-o, an·chingni biapo non-tribal-ni re·baaniko, non-tribal-ni bakko ra·aniko chinga namnikchapja, uni gimin ia District Council-ko ia 2021 election-o mamung dakgipa chinga on·chongmotjawa, saoba manigija nomination file ka·genchim ong·ode, saoba party manigija indakenchim ong·ode, darangba uni responsibility ong·jawa, dilgiparangni aro nomination file ka·gipani dos ong·gen. Uni gimin chingade rakiengjokjaenga, chinga A·chik A·songgimin depalo ia chingni dilgiparangko chinga mol·molenga, mamung dakgipa chinga non-tribal-rangna party on·aniko aro uamangni chakataniko chinga namnikja. Biapchina agana sika, sakantiko mitela. Aro niki an·ching rama samarango saoba sajaba chakate maiba dakerang ugenchim uarangko katta ong·gijarangsa an·ching saianiko dakjawa. An·chingni jekon miksonge an·ching demand ka·enggipa uni gimin an·chingde, ukosa an·chingde ka·na, da·o dake saobarang chakate saobarang gari haida basakode jong-jamrang ong·ode watgijarang dongnaba donggen uarangoba ong·gija kattarangko chikchana saijana mo. An·ching jekon slogan an·ching chikengachim, ukosa an·ching dakaigen ne. Sakantiko mol·molatna an·ching ia namgijagipa kamrangko an·ching saianirangko dakode uno me·asarangko join ka·na man·aigen mo. Line gni dakbo, ia banner dakgipa mikkangchi. Jatchio saobarang dongode tarie gatebo line-ko. Hello. Hello. We want! We want! We want! Garo candidate-ko! Garo candidate-ko! Garo candidate-ko! Garo candidate-ko! Chimaigen ka·gojok. Jokat tangka chalo.